Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no yog yuav tsaus ntuj rau peb lub teb chaws Nplog no na, ces lub nroog no yog nroog Luam Pha Npas. Ces tam sim no kuv yuav los ua hmo rau peb sawv daws tau noj. Es hmo no no ces yuav los muab tus ntses ntawm no, koj txav los kom ze kuv qhia koj. Tus ntses no teb chaws Amelikas lawv hu tias xyov yog ntses dab tsi li na, lus Amelikas kuv tsis paub zoo lawm. Tab sis lus Nplog no ces lawv tias pas khoj no na. Tab sis lus Luam Pha Npas ntawm peb cov Hmoob no ces tus ntses no yog ntses qau daum no na. Tus ntses qau daum no mas tus dub dub zoo li ntawd na, es Hmoob tsis paub ces thawj zaug Hmoob los txog lub nroog los yog Hmoob tuaj pem roob tuaj txog hauv nroog ces mus txhom tau cov ntses no ces Hmoob tsis paub tis npe ces Hmoob muab tis tias tus ntses no yog ntses qau daum na. Nej saib zoo no na. Ces cov ntses no mas cov nqaij qab qab os, cov nqaij dawb dawb thiab cov nqaij yog tsis tshua muaj pob txha ces tus ntses no mas phim los ua toob xoob xwb, lwm yam tsis tshua qab npaum ua toob xoob na. Toob xoob no ces muab ua kua qaub peb noj. Ces kuv coj kuv cov phooj ywg nej sawv daws cov Hmoob Meskas los mus rau cov ib txhia Hmoob Thaib, Hmoob Nyab Laj los mus rau Hmoob Suav na, sawv daws los mus saib tus ntses qau daum no seb peb yuav ua li cas thiaj noj thiaj qab. Ces lub npe mas yeej yog lub npe haib me ntsis, lub npe tsiv zog me ntsis, tab sis lub npe tiag tiag peb Hmoob Mus Loob paub ces yog ntses qau daum xwb na. Ces tsis muaj lwm yam npe li os lus Hmoob na, tab sis lus Nplog no ces lawv tias pas khoj no na. Ces lus Hmoob ces tsuas yog ntses qau daum. Es kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib es kuv ua na. Tus ntses no no mas yog kom qab tiag mas muab ua li peb toom noj xwb thiaj qab na. Ces muab faib yus pab niam tub noj xwb. Ces lub taub hau no ces muab phua ua ib qho. Lub taub hau no ces kuv twb muab phais zoo zoo na, nej cov phooj ywg sawv daws nej saib na. Muab phua ua zoo zoo no, koj muab ua huv huv no mas thiaj qab na, ntses qau daum mas tsis tshua huv, mas koj ua huv huv no mas thiaj noj qab. Txav los ze me ntsis kuv. Ces muab ua peb yag no, peb yag no los yog yag no loj zog ces muab ua ob yag. Muab ua no thiaj li ntxim qab. Nej saib cov nqaij dawb dawb ne, cov ntses no, txav me ntsis tom ntej thiab. Cov ntses no mas nws dawb dawb os, nws dawb dawb, cov nqaij dawb dawb, nej saib, cov nqaij dawb dawb no mas nws thiaj ntxim qab na. Ces cov no mas nws tsis tshua muaj pob txha os, cov nqaij muag muag ne, ces cov ntses qau daum no ntxim qab kawg nkaus. Ib tug no ces twb yog ua 30,000, tus ntses no 30,000 na, teb chaws Nplog no phim na. Ces support tus ntses no 30,000 ces kuv muab xais tau li no. Ces nej caum kuv qab tuaj mus saib kuv qhov chaw ua zaub ua mov no. Peb tseem nyob li qub cov phooj ywg, peb tseem nyob li thaum ua Hmoob npab nauj, nyob ua Hmoob npab nauj xwb. Li nyob teb chaws Amelikas ces lawv ua tau huv huv, tab sis peb ces ua tau li cas los nej cov phooj ywg saib li ntawd. Ces nej los mus saib kuv na, kuv yuav rau cov ntses no lawm, vim tias kuv muaj ib co ntses thiab tab sis kuv rau cov no, tus ntses qau daum no yus tau rau nws muaj npau li no ces nej muab rau na. Nej ua tsis tau npau mas txhob rau rau, nej rau kiag ib pliag kom cov nqaij qhov dawb no huv kiag lawm no ces nej rau cov rau txhwb rau ces qab li na. Ces lub taub hau no kuj muab rau ua ke, thiab kuv tseem muaj ib co ntses, ntses no tus Nplog lawv tias pas hiaj no, tab sis lus Hmoob kuv tsis paub na. Tus ntses no mas cov nqaij muag muag xwb os, ces tus ntses no mas tiag tiag mas yog muaj yus nyob pem roob es yus mus ntaus ntses tau hom ntses dub dub li hom no na, ces peb muab coj los ncu rau uas raj xyoob xwb ces qab qab na, tab sis peb nyob rau hauv nroog no ces tsis muaj raj xyoob ces peb kawg yuav tau los hau li no xwb ces ob peb leeg thiab ces yuav tau hau li no. Es nej cov phooj ywg caum kuv saib seb pluas nqaij pluas ntses no puas qab npaum cas na. Ces cov ntses no ces muab rau tag nrho rau hauv no ces ib sim ces cov rau txhwb na, nej saib cov rau txhwb. Kuv coj nej los saib cov rau txhwb. Teb chaws Nplog ces ib pob zaub txhwb li kuv hais nej na, 5,000 lawm na. 5,000 ces li hnub ib kuv cov khi video kuv hais, yog 5,000 lawm ces yog nej cog cov no li 10 nam ces nej muag ces yeej tau nyiaj kawg lawm na, 5,000. Qhov no yog 2,000 na, cov no mas yeej pheej yig zoo ntsis os. Ces los mus rau cov hniav kaw, hniav kaw no ces peb pob 5,000. Hniav kaw no mas cog peb teb chaws Moos Loob no mas cog tau zoo zoo nkauj li no na. Ho cov dos no ces ib pob 5,000 na, nej saib li hnub ib kuv hais os. Cov no tsis txaus Hmoob yuav, tsis txaus Nplog mab daum yuav li na. Ces yog peb cov Hmoob tus twg nquag cog cov no no ces muag yeej tau nyiaj os. Tab sis twb yog peb sawv daws tsis nquag, peb tsuas cog txaus peb noj xwb no ces nws tsis yog ua lag luam lawm, ua txaus yus noj xwb na. Ib txhia twb tseem tau mus yuav tab laj zoo li wb ob niam txiv, peb khub niam txiv nyob rau hauv no no ces peb tsuas yuav tab laj noj xwb, ua hauj lwm thiab ces yus tsis khoom ua na. Ces av yeej dav li nej pom, kuv tej av no yeej dav npaum li no na, nej saib, tej av no yeej dav npaum li no, fab npaum no yeej tsis khoom li na, ua hauj lwm tas li thiab xwb ces tsuas yog coj nej cov phooj ywg los mus saib seb uas kuv ua li cas. Ho qhov no yog 2,000 pheej yig lawm thiab. Cov no yog cov kha, cov no kha ces pheej yig lawm. Ces ib pliag kuv coj nej ua zaub ua mov tiav tag kuv mam qhia nej tias kuv yuav rau cov dos txhwb no Ntau li no mas tsis yog rau ib teg na, tab sis muab xaiv rau ib qho me me, kim kim thiab ces koj tau xaiv ib qho me li qhov no rau xwb na. Ho pob no no ces tej zaum rau ib pob, ho cov no ces rau ib nrab, ho qhov niag zaub txhwb no ces yuav tau xaiv ib nrab rau xwb na. Ces tham li ntawd, ib chim kuv ua siav li cas kuv mam coj nej cov phooj ywg mus saib. Nyob zoo cov phooj ywg, tam sim no zaub mov siav na. Ces tus ntses qau daum puas tas ces siav rau ntawm no lawm, ho cov ntses puas tas los siav lawm. Ces yeej ntxim qab kawg, kuv saib ib khawv tso na, saib ib khawv kuv mam qhia nej cov phooj ywg seb puas qab. Ub, qab tas tas cov phooj ywg. Teb chaws Moos Loob no ces lawv tsuas cav cov ntses qau daum no thiaj yog cov qab tshaj plaws nyob rau hauv cov phej cov ntses uas lawv hu tias cov ntses dej uas nab cwj na, nab cwj yog cov ntses uas nyob rau tom tej kwj deg kwj ha ces cov ntses qau daum no koj ntaus tau kiag los xwb ces koj muab nws ci peev ntsev xwb ces yeej qab tshaj plaws na. Ces kuv daus ib qho rau nej saib na cov phooj ywg na. Nej saib kuv txhob txwm yuav daus qhov niag ko tw no rau nej saib. Qhov ko tw no mas ntxim qab tiag tiag, ub tus no tsis yog, yog qhov no. Daus lub taub hau na, daus lub taub hau rau nej saib. Cov nqaij mas ntxim qab tshaj plaws, nej saib na ne. Ces kuv tuaj lub taub hau kiag vim tias kuv yog txiv tsev lawm ne yom, txhob xav li cas. Ces los peb sawv daws noj ua ke, koj txav los kom ze zog es kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib. Tus no yog tus ntses puas tas kuv hais rau nej tus qab mos mos na. Ces dhau qhov ntawd lawm no ces tus ntses qau daum nyob rau hauv no. Ces uas coj nej cov phooj ywg los mus noj ib pluag ntses qau daum li ntawd thiab xwb es nej cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Meskas tus twg ho tsis tau noj cov hom ntses no dua no ces xab nej lwm xyoo nej los no ces kuv mam coj nej mus yuav tom tej, yuav kom tau tej tus loj loj na, yuav tej tus loj loj mas peb coj los ci xwb, peb txhob hau, peb coj los ci peev ntsev xwb mas qab tshaj plaws cov txiv na. Ces hnub no tsuas yog coj nej los sawv daws los mus sib ntsib li ntawd xwb, lwm zaus kuv mam coj nej los mus tham lwm yam dua. Hnub no tsuas tham nej, coj nej los mus tham txog ntawm kev ua zaub ua mov noj, noj cov khoom noj yooj yooj yim rau teb chaws Nplog xwb na.